Mate yomusubati Petrus Maturu oyo nyarakabaga gusiria obugemu bwa yamatuka makaitire na gutiga mwana kingwerere niko nyarakabaga gekotwara omogoko rituko lya lero magigayo konyora obokonyi no gusirwa korwa ase ababwatani bo mwana siasa oyo masirieta Walter Chanua oyo nyarakabaga kubwatuka eng'ombe yemo yamabere guchia somo choyo unenjira yamo kone kimna omwana oyo nyarakabaga gutigwe kingwerere ngonyara arakabaga kugendera no bugemu bwaye gutsiga konyora oboine bwaye bwo kurindwa huna ebwenerete mulikito Paul Kapoka na mange bunenjera yemoyo kugendera gusira abatali kwenyara kurwa sebinyoroime nigo omusike daktari Walter Ongundi Chanua endera kunyara kwabaga kuramburo koboko kwaye gucyase abanga bunaba igase kenyoro nimeye kenyore kiga kyabotule ekyo tokamenya sublocation igajege tonto aseto kuberana amonenkeje iga ya Cyrus Kamanda oyo omongno ya Sereta Petrus Michira anyadete kwabaga gusira ubugema bwa yamatuka make chingaki alekogongya agatutigera omwana we wiki wono ntuakora amatanga oyo minto Chanua naikaga agakwana agatoseseni n'eng'ombe ono yeretire nereye niga igase omurayo igakorwa se county ya Nyamira abeire gakubwatoka eng'ombe eyo erakunyara kabage kolenda omwana mokebwe wiki oyo otigetwe magaya makweria yaiga amusia bano niga asira muroche nyoma muno mumurako nyoma muise ko muriaka ryo mutigero omwana bweri tukelimo tukaba togoijana togokumiana kitorarero omwana oyo lakini egento kyogo kumia Nyasaye bunari Nyasaye agatuma omusiko oyo egafana yaito twabekire bono koboko okoruka Chanua oromo Samaria obwata max 99.5% twabeka chikure round yeri lakini ntorochi omonto kototinyi morochi na torochi chitukigoro tokaminyoka bose chipara togaserwa misini naro yoka toko na koligo twachandikire bono mbwate emyaka 30 yoka no mongino otamanini agante bingende ndete ng'ombe inge omumuroyo eng'ombe nere naretire na moire na maoka abere eng'ombe gukamwa amabere atari make ebikombe bine marogoba ebikombe bine mambi igongo ntoro no kwegena nga kwetire eng'ombe ye nekini omwana oyo nigo abamenyi abamate bagokora sekinyorekega bagende ko bagotogia igitambikiro cy'umurayo yiga kubanyura bali bali abokonyora wense igo tokwira lingambi ya mono onde bwensi kuikera omwisimi wa Chanua amote bingambi ya mono mbiyamo etari nekerengo utorusiria kongu kwanya tokunya gotebana kina kitokoba lakini asiri etari Yesu Chanua tokonyi nigo balirira ngamba tukonyera kwa bakomobwate cyase eganga yahe asikiria ngani gabwate ngolengia go cyase amagima yamwanya bantu yento baganire abarayibande kubwatya omulyo yiga atabire natiganya sase senia kegwe keiga naenda sese ni oria Chanua Walter Chanua amosesenie asago tajabwana kororoka ntugotomoya ta magoko onsi abereiga ekiagara moroche munatura nonyene bara gochinja nuogerete gaticho konyara togo chigota chaiga tuagu no bosie tuasi ngororoka togo chigogende tunduali kenda mama goria magena lakini Chanua no mosacha ogerire tuakorire ki tuanyorire barabara nomwali oyeni go bagendre ko bakobomocha oburaiwe county ya Nyamira asibaganiri abananchi kurwa sorogongorega nabo igokora se county ya Nyamira kwene kibuno bachole buli mutwe ngochora bali abarayobora nyariko bakonya abantu bokonyora wense nanene okonya e county asibatugirie Walter Chanua bono njega ndonare ko kwimisa abantu baminto abana bali abake basokire gocha somochie bali basokira se kenyoro gakitogene tubwate kura bono moroje gaiga omwe msiensa igare lakini ntumorochi ntwanya komana na samatanga aki abantu baminto mwali gwancha intubuna basaye intu tora chenchi county ya Nyamira ebe county inko reporter getasene kya bonjete kya gatembe inchi gonguru kwa Polycarp o kara